Kemarin malam Selasa kan kita ngaji. Gue masih inget tuh kata-kata Ustaz. Ini gini nih. Lu nggak ngaji sih, lu bolos mulu. Nggak kayak gua rajin. Ya, gua nungguin surat. Izin gua. Kayak sekolah aja lu. Ya begini. Al muslimu wal muslimu kal bunyan. Yasuddu ba'duhum ba'du. Itu. Artinya? Artinya begini, orang muslim dan orang muslim itu bagaikan satu bangunan. Ya. Ya, yang saling menguatkan antara satu dengan yang lain. Paham nggak kira-kira? Ya kalau secara letterlock gua paham, cuma maknanya gua nggak paham. Muslim bagaikan bangunan, bangunan. Bangunan yang saling menguatkan. Saling menguatkan. Jadi kalau ada yang eor dikit, nah dikuatin, gitu kan. Kan kentengnya bocor, ditambal, kan gitu. Coba maknanya dah, maknanya kayak apa dah? Nah, contohnya misalkan begini. Ini kemarin ada tuh teman gua, Iya. itu kan bininya masih muda, anaknya juga masih kecil. Siapa nih? Siapa nih? Itu yang si Teh Nur. Teh Nur, Teh Oh. Nur, yang rumahnya sono. Cakep banget tuh masih. Makanya, lah itu kan anaknya masih kecil. Iya. Nah, itu lakinya meninggal. Terus. Nah, Emang gua. hubungannya sama hadis itu? Nah, dia kan muslim. Iya. Gua muslim. Nah, gua kalau melihat begitu, dia kan lemah sudah. Iya. Iya kan? Lemah ekonomi. Iya. Pasti lemah karena kakinya udah Oh, ibaratnya pincang lah kalau pincang gitu ya. lah. Punya satu Nah, kakinya ya. Ya, makanya gua pengen nguatin. Nah, caranya? Caranya? Gua kawinin dia. Lah, lu ngapa-ngapa? Ya iya sih. Ya, cuma jangan bawa-bawa hadis kalau mau kawinin doang mau kawinin aja udah. Pakai bawa-bawa hadis, pakai berdalil lagi loh. Ya harusnya bagaimana? Gimana? Ya itu bener juga sih. Cuma kalau gue dengar dari penjelasan lu kayak gitu, gue juga punya penjelasannya yang menurut dari hadis itu. Oh, lu punya kasus? Punya. Ya, gimana coba kasus lu? Contohnya kemarin nih. Ya. Kemarin gue lagi lapar banget tuh. Gue ke rumah lu, lu katanya lagi makan itu pangsit. Iya. Ya, Bener. jalan tukang pangsit tuh. Iya. Ya, gue emang nggak enak sih negor lu. Tapi lu ngeliat gue waktu itu kan. Iya. Lu nginin gue, hei doi mau mana lu gitu kan ya. Ya lu negor doang, kagak ngajak. Ya, gue lagi lapar banget itu, gue kan muslim, lagi lapar. Ya misalnya kalau lu berdalil dengan hadis tadi, ya lu ajak gue makan. Gitu. Oh, iya. Iya, Ya, kan. jangan diemin aja. Tapi emang kebanyakan orang begitu, Doi. Iya. Jadi giliran enak ya. Iya. Giliran yang namanya duit, giliran enak pokoknya dilupa. Oh, lupa dah sama hadis Lupa. sama apa gitu ya. Nah, nanti giliran susah baru dia ingetin itu. Dia hafal banget, dia hafal. Iya. Ya. Kayak apa? Orang-orang di sini kan pada kalau Jumat tuh tau kan? Iya. Dia pada ngumumin dulu ya di masjid ya. Iya. Minggu ini Jumat ini uang kas masjid sekian puluh juta. Wah. Ngumumin terus. Iya. Minggu berikutnya lagi Jumat depannya begitu lagi. Sementara si kayak orang-orang kayak siapa tuh? Dilah, Dilah. Dilah, iya. Iya. Lantang lantung, lantang lantung, kagak makan. Belum Dia makan, nggak punya iya. apa-apa. Nah, iya. Orang tua nggak ada udah. Kerja kagak. Kerja kagak. Iya. Mukanya gue liat udah lusuh banget, kayak belum mandi seminggu. Harusnya dibagi tuh. Nah, harusnya dibagi. Iya itu mestinya. Buat apaan ada kas masjid? Ya, Namanya. kas masjid buat diumumin doang. Kesejahteraan anak muslim. Iya. Mana dia mah juga rajin juga nih Iya, sembayangnya. mestinya itu yang dalil itu tuh dipakai di masjid. Nah. Gitu ya. Harusnya sih begitu. Iya. Ya mudah-mudahan dan nih dia pada sadar pada dah. Amin. Ngomongin ya. Lu juga sadar. Jangan tiba-tiba mau nikahin anak orang aja. Gua kalau masalah wadon nggak ada antanya. Ya wadon kan emang anti bukan anta. Iya. Sama sama. Udah dah. Ya. Berangkat dulu dah, menimbang. Iya. Rembong ya.